I no know why some ladies dey listen to advice from people wey be say they don frustrate and they wan drag people join them. Some women no fit take care of their marriage. They no fit do well for their marriage. They dey find people wey they wan drag join their singleness. And you now, you go want to dey listen to. No, no, no. How can somebody wey be say im marriage no work out for her go come dey advise you wey dey your own marriage, then you go come dey believe am? Some of una go dey listen to all these things wey some ladies wey be say they don use their hand spoil their marriage. They go come social media dey say their husband do this to them, men are bad, men are scam, men are this. Then you go come dey listen to such person. You no follow the dey inside house. Which responsible woman go really, really dey responsible, go come out for social media, come open im husband nyash? Which responsible woman? Some women dey single today na because say they listen to them say they no say. Some of them dey look wetin other women dey wear, come dey come social media dey lie say na their husband do this. Let's say no be lie they lie, na truth they talk. But you know the journey between that man and that woman before they come dey successful, wey be say the man dey do everything for the woman na. Then you wey just start your own marriage today, you just wan make your husband just change instantly. When you know say the man never even upgrade reach the standard wey be say he can buy you anything. Please, some of una, make una be careful. They tell una say na every woman wey call theirself married woman na im get sense. Na im get sense. They tell una say na every woman wey dey say, "I am a married woman," wey wear ring, na im truly be married woman. Una no know say some women dey wey be say they don frustrate for their marriage and they dey find people wey they wan drag join their marriage. And some of una go dey let their way of life come dey affect una marriage. Some of una go wan push una husband to the wall to the extent that man go come bring out the ugly side. Then when the man go come do something, talk, they'll say marriage violent. Which one, the woman wey come dey maltreat the man, wetin we go call am? Some women wey come dey push their husband to the wall, wetin we go call them? Eh? You, this woman, stop to dey listen to wetin those women dey tell you wey be say they no fit stand their own. Stop to dey listen. Stop to dey listen to those senseless people. Make una try to work una marriage. Make una stop. If the man no dey beat you now, e no dey suffer una with food, with money to buy food for house, make una bear things with am. Make una stop to dey live yeye life.